ridje ritowe baadhwi za ndrongoo ikao ngizo en actualité, no raha karidja djitamka ramba mba urongozi, wandru waelewa amba pvi ze ndrongoo zinu. Tsidja pvanu juste nidjitamke harumwa point ndraru. Ye point ya handani, nda zinu ndrongoo ikao wandru ngwazienshio ye makati ya mwiso yanu, ikao wasaya ngwamba ukaya procédure mabedja. Ye point ya pvili, ngamdjo toucher eze dossier ikao wandru ngwayinikao madzina ya wandru, sha mimi ntsina hutowa madzina nambe uka inu dossier ya Mshangama hau Abudu, sha ngamdjo hamba nde ze dossier zahe Cour de sûreté de l'État, ne ze dossier zahusu ze crime. Emana izo wandru wabuwa ye mashishio ngwazilindao. Ha mwiso ngamdjo towa makalima yadjoka huandikiana ne ze litige, yaani nde mibambandrano yahusu ze ardhu. Yapvo izo nde ze nukutwa ndraru ikao tsiono muhimu leo. Ze ndrongoo ngizo zindji, sha izo nde ze nukutwa ndraru ikao tsiono muhimu leo. Nimpareni, indjeni, mhelesheni zo, ili ze ndrongoo zirambulwa ha uwadhwihi. Ntsina ukamleya ku amwandiso directement. E makati ya mwiso yanu, ngapvo wandru ikao walawa harumwa ntsi ya Farantsa, ikao ngwambao nga représenter ye diaspora, wala wadubu harumwa ye masiwa, wadja ngwaendeleao na hutsaha wandjie harumwa midji, wa sensibiliser wandru ya ukaya pvanu nganyi harumwa taabu ya maesha. Pvanu ze bei ngizo ghali. Pvanu djau. Baanda ya yapvo, pvabulwa procédure na enquête itsongeza, ye enquête yafanyishiwa gendarmerie, idja hunu mahakama. Baanda yadja hunu mahakama, pvabulwa procédure d'information. Ikao e juge d'instruction hasaisisewa ili mkinishihe yafanye ze tabuhithi harumwa ze ndrongoo ikao ndo wandru wazingarwa wao, ikao wasaya ngwambao ukaya ngwaona appellation ikao ngwambao uparwa mabedja. Sha sisi mahakama si karidji kungumanyo, sha si hudjua wanadamu ikao wafanya zitrendwa au ngwatrandeo wafanye zitrendwa. Baanda ya ye procédure yabulwa, e juge d'instruction yasaisisewa, ngapvo wandru ikao ngwaheyao harumwa radio, ngwaheyao harumwa réseaux sociaux, watrangaza ya ukaya ngapvo wandru wapoursuivewa ha fait za terrorisme. Tsika utsaha nionese ukaya harumwa ze juridiction za Comores, tsi nde za Moroni bahi. Ele rarizambao, ele rarongoao pvanu, ne dakika rongoao inu, kapvatsi procédure harumwa ze juridiction za Comores pia, ikao ngiyo pendant harumwa ze juridiction izo, ya mndru ikao nge poursuivi ha fait za terrorisme. Apvenge wandru wadjiwa djuo kaya uwo mwateta. O wandru ikao ngwambao ze ndrongoo izo, possible ike ngwaonao ukaya ambese ze ndrongoo zaka za envisagewa, hau zaka zatrwa ndziani, ndrongoo za ladhimu ziandikiane ne ze ndrongoo izo, no sisi rirenge ze ndrongoo hambwani. Ngolewa, apvo nge wambese ngwandzo waritanabahishe uka pvanu ka ngapvo mtru uzidjua, sha pvanu djao na izo zontsi pia. Apvo nge sha mwandzo nimwambieni uka kapvatsi mndru ulo poursuivi na fait za terrorisme. Kapvatsi. Donc, wala wananyasi ikao ndo wangu ha Farantsa. Wahadja ikao wamba uka ngwaona wananyao walo Komoro. Kaudja wangariye, wamba ngwawadjao wafanye marche pacifique contre la vie chère aux Comores. Ye mahakama hau sisi parquet ya Moroni, ri estime ya ukaya, ze ndrongoo wa affiche uka ndo wadjo wafanye, ila hutsaha wababaise wandru, wahadaye wandru, ha lugha kimanga ila diversion. Ila diversion. Sha walawa wadje wafanye ndrongoo zindrwadjina. Ze ndrongoo zindrwadjina ikao ndo walawa wadje wafanye, ngamdjo mrantsi ni nyinyi maraya, mdjeleze, sha ntsina humnikani données ikao ngizo harumwa ye dossier, dans le sens ya ukaya, eka tsidjwandza nambe éléments zindji zahe dossier, yapvo ngamdjo tandia ila huzingara ze siri za kihazi. Sha ngamdjo mnikani éléments, ikao ze éléments izo, ngazidjo mpermeteni mdjuwe ya ukaya, owandru wanu kwadja poursuivewa pour rien. Ena udjo kahandza tselewe, iyo shawiri yahahe, sha ndo ukaya ze éléments izo iladhimu mwanadamu ulo na akili yaelewe uka ngapvo ndrongoo zindrwadjina zitsahwao. Owandru wanu waonesa uka ngwadjo wafanye marche pacifique contre la vie chère. Waonesa ukaya wowo apolitique. Yaani, e mouvement hawo, ça n'a rien à voir na ndrongoo za politique. Izo lazila namba ukaya iho utsaha wababaise e maraya no wandru, sha ze ndrongoo wadja wafanye zindrwadjina. Ngamumramvwayeni ili mkinishihe mwelewe ze ndrongoo ndjema ndjema, harumwa ze publication ikao ndo wandru wanu wafanya, o wakati ikao raha kwadjadja hunu Komori. Nusu yahao peut-être waka wahundriha hunu Komori, hama nde namna wo wazamba. Ye publication, ngamdjo shinda mwiwone nyontsi pia, ngamdjo shinda mvérifier nyontsi pia. E mana iyo ngiyo YouTube, ifanywa partage harumwa ze réseaux sociaux, ntsudjo ka mndru ngudjo shinda tsahe, sha mfikira manyinyi madhwamana. Ena mndru nge na ujuzi hane mwananya, na mndru ulo na téléphone. Donc, ngudjo shinda tsahe, yaparise publication iyo. Ye publication iyo, yaka huifanya, déjà, ndo iwambwa secrétaire général wahe e mouvement Mabedja. Harumwa e publication iyo, haonesa uka mimi nde secrétaire général wahe e groupe Mabedja. Haka uonesa hindri. Ntsina, iyo nizo nimramvwaye uni, ili ntsimnikeni éléments zilo harumwa e dossier sha izo zimtosheni, izo zasa za publielwa ni wandru wandrwadjina. Ndo uka haonesa ukaya, ze élections zahe le 24 mars 2019, e namna zapvira, ziwashoke, e mana ngwa estime ukaya kazidjapvira he namna lazimu. Ngwa wendo mbio, wafanye hena taratibu, wa renverser situation ili wa rétablisse ye ordre. Yapvo ila ya huonesa ukaya kwa ze ngayo zahao tsi ngayo za politiki, e mbapvi iyo msamrambua ukaya ze ngayo zahao ngizo na coloration politique. Haizo, waonesa ukaya, haonesa ukaya ngasina zaidi ya mwaha wa nusu, randzi walo djuma hufanya mitwalaa, wa élaborer plan, ikao ndedjo wa permettre wadje wawaswilishe zila objectifs zahao, yaani ndo hutsaha wa renverser ye situation, ikao ndo wa estimer ukaya kaidjapvira ha ndzia za lazimu. Harumwa ze discours zahao déjà, waonesa ya ukaya ye association yahao, hau ye groupe yahao, wapatana na wandru wendji harumwa ye dunia kamili, randzi en Afrique, randzi des hautes personnalités ya ntsi nkuu, na izo zontsi pia, na makungumanyo 2500. Donc, owandru wao wapatana nao ili imkinishihe, wafanye hena taratibu hata imkinishihe, wadje wa renverser situation ikao kedja wadjibia he namna wo wa estime. Yapvo ze éléments izo déjà zitosha, wandru waelewe ukaya ye ledjendo la ukaya marche pacifique contre la vie chère, ila diversion, ionesa tsena ya ukaya ye zinu za husu ukaya wo kwatsina coloration politique, ionesa ukaya wanu wandru ikao ngwa agiseo ha ndrongoo za politique. Haizo wadja pvanu, wadja wandisa hundjia harumwa emidji, we undjilia watsaha wa sensibiliser, wa undjilie wandru, ili wandjie harumwa e mouvement hao wa déstabiliser. Rindjia harumwa ze enquête zahatru, pvafanyisha ze arrestation. Na kabla yapvo, ngamwambioni ya ukaya courant le mois de mai 2021, kabla raha ridjarenga ze dhwamana zinu, pvaka procédure ikao ibulwa hunu mahakama, ika isaisisse juge d'instruction, ili yafanye tabwiti harumwa ndrongoo za participation à un groupe criminel organisé na trouble à l'ordre public. Wakati unu wanu wananyasi wahadja wamba ukaya ngwandzao wafanye mouvement contre la vie chère, idja icoïncide ya ukaya wala wandru ikao ndo waka wa poursuivi wa courant le mois de mai 2021, ikao waka wahantsiwa contrôle judiciaire, wahundriha ukaya, par coïncidence, wahundriha ukaya waunduha na zila ndrongoo ikao ndo zaka ntsongeza wa poursuiviwa au mois de mai 2021. Rifanya ye relation yahao ne wandru hadja pvanu wafanye ye mouvement ikao ndo wambao ukaya marche pacifique contre la vie chère. Rihundru élément ya ukaya wandru wao ngwaona upvadzima, wandru wao ngwa twaliyo pvadzima, na izo zontsi pia. Haizo, o ribuwa information, non pas ha fait za terrorisme, sha amwambioni ze faits pvanu zike clair, eze ndrongoo ikao wandru wa poursuiviwa, ngwa reprochewao, ngapvo fait zambwao participation à un groupe criminel organisé, association des malfaiteurs et trouble à l'ordre public. Ze ndrongoo ikao wandru wao ngwa reprochewao nde ze ndrongoo ndraru izo. Ngamwambioni ye hapvasa inu mwelewe ya ukaya pvanu procédure ika ibulwa he namna iyo, yo humkinishiha harumwa ze tabwiti za juge d'instruction, wandru ho mwisizoni, wandru warudi wa changer, watsaha pvafanyishe changement harumwa ze qualification ikao ndo zaka zaretenewa, ziheya hadjuha napvo, hau zisihi hambwani ha napvo. Ngapvo ikao zo ukantsi, ngapvo ikao yo hamba kazidja kantsi. Yo ukiri mndru ha poursuiviwa, idja ho mwisizoni, ye mndru hadja hahundru non-lieu. Pvanu ye fasiri rilo nayo inu hapvasa inu, pvaheya mba hindru wambao présomption d'innocence. Iyo nde zatsongeza. Pour l'instant, ntsina umnikane identité, ba isho ngamdjuwao na izo ntsi pia, parce que eka itso mkinisha mndru ende harahatsiwa. Na pvala le dzina la mndru li affichewa. Ye mndru ya hule journal o wakati ye mndru ya poursuiviwa yaona le dzina. Kadja hula ye journal o wakati ye mndru ya rahatsiwa. Ye mndru ola, ho matsoni hahe, yeona le dzina la, haona mndru ola mahalani, wendo la mnyanganya, wendo la hibe mbuzi, wendo la fanya djao. Donc, yo tsi maswilaha, ho mvumbwa madzina, hau hu afficher wandru, na procédure raha kadjahisa. Apvenge ha muhtaswari, izo ndeze ndrongoo nakandza nimwambiyeni concernant e mabedja. Tsi nde mabedja, sha ndaila ikao baadhwi ngwambao ukaya procédure mabedja. Donc, ngamwendo harumwa ye point yahusu ye ze dossier zahe Cour de sûreté. Ikao tsamba ntsina wamba dzina, sha tsamba, ika tsamba Cour de sûreté, yapvo ngapvo dossier zilo Ngazidja, ngapvo dossier zilo Ndzuwani, na ilo Mwali. Nizitsanganye ne ze dossier zahe Cour criminelle, yaani ndazinu dossier zaho wandru warahitswa. Hamwambiyani ndo ukaya rika rianzimia ze dossier zinu, ike rizifanya entre début septembre hudja mi-septembre. Sha ha hitilafi za kihazi, ha hitilafi za mibadiliho mahalani hwenda mahalani, na izo ntsi pia itsongeza pvandjia mna frein, harumwa hwendelea, harumwa zila habari. Musamihi, nambe madji ntiti, baba, ngamdjuwa za habari. Haizo, ngamdjuwa ukaya harumwa procédure za kimahakama, pvala pvaheya délai za urespecter. Ikao ze délai zo ikao ndo kwadja zirespecter, yo ukiri pvadja pvasoulevewa nullité yahe procédure kamili. Emana yamkinishiha mingoni, pvamwedja na izo namwambiyani, sha mingoni, ndo ukaya si ngarandzo rifanye haina taratibu hata ze ndrongoo zirespecter ze délai, hena udjoka udjuliziwa date, yadjuliziwa dans le délai, hena udjoka wandza yabuliwa, yaone dossier, yasome, yabuliwa, yayangaliye harumwa ze ndrongoo ikao ndo sharia hamba, ya ukaya yanikiwa ye dossier. Donc, heze hitilafi izo itsongeza karidjashinda ratene ze audience izo harumwa wakati raka rafikiri. Sha ngamwambiyoni ukaya harumwa muda utso wa hale ze dossier izo ngazidjo hundja ndziani, ngazidjo hukumlwa. Ngamwambiyoni ya ukaya avant yaho mwiso waho mwezi unu, ngamdjo mparani pvanu, ndje nimnikeni ye calendrier officiel yaheze date zaheze audience izo, randzi zahe Cour de sûreté, randzi ezahe ze chambre criminelle, apvasa nu ngarambao chambre criminelle, sibabu ya ukaya esharia sha nyumeni shidja shitowa zila e composition yahe cour namna kaudofanyisha hale, ikao idoka na wandru ikao tsi mahakimu. Apvasa inu, o wandru wa jugeu mahakimu professionnel. Donc, ngamdjo mnikani e calendrier yaheze dossier izo, randzi marahitswa, randzi wahe Cour de sûreté, ngamdjo mnikani e calendrier iyo officiellement avant la fin de ce mois. Yapvo e point iyo ngamkazo yapvo. Amwedo harumwa point ya saya. Ye point ya saya nde yahusu yeze ardhwi. E makati ya mwiso yanu ngapvo mibambandrano hakuu uhusu ze ardhwi, wandru ngwashindaniyao ardhwi, mdji na mdji, mwanadamu na mwanadamu, na izo ntsi pia. Hahandani zenu nguna kandza nionese. Kapvadjaya ardhwi ya mdji. Kapvadjaya ardhwi ya ukaya unuso wa mdji. Kapvadjaya ardhwi ya ukaya inu ya mzungu ngarirengao. Pvaheya ardhwi, terrain domanial na terrain privé. Izo ndeze nahau za ardhwi ikao ziheya za sharia, pvaheya terrain domanial, pvaheya terrain privé. Apvenge, ngamtsaho nidjulize ya ukaya ze ndrongoo za ardhwi zinu ngizo na mushkila hakuu, ngazendao hata zifanya dégâts ikao hozi kapvatsi réparation, sibabu ya ukaya ngemkinishao hata ngapvo roho zilawao. Izo tsi ndrongoo ikao mndru adjoshinda yahule roho, yambe ukaya mndru lapvo yahafa ngamdjo ka ushinda nilipve djau, yawo kapvatsi mwanadamu adjoshinda. Apvenge ye parquet de Moroni, ngarirengao ze dhwamana zahatru, ya hutsaha ridunge ze ndrongoo zinu za ardhwi, ngaridjoka ma ferme harumwa matata yadjiriwo harumwa ze ardhwi. Ngamtsaho nambe ukaya haina mndru ikao nguono ukaya ngena haki harumwa ardhwi, no nguono ukaya ngapvo mndru ikao ngumtrouble, hau ngumtaabisho harumwa zila haki zahe harumwa ye ardhwi, yadje yaonese ze habari ho mahakama, ye mndru ola yaparane naye, haina mndru yambe haki yahe, ye mahakama wa trancher. Sha mndru atsidjuhe hende hafanya hutsaha yarenge ardhwi za nvuu, hau yehikaya mndru nguono ukaya nge sûr kapvala pvahe. Haono pvadja mndru wasa ngwandzo yarenge. Yaonese ukaya ngami sûr ka pvanu pvahangu ntsina ndrongoo za uka mwendo mahakama djau, ngamdjo soshone nde nifanye djau, yapvo ila haki ya mndru, yo ukiri, itra mndru ajalini. Mndru hadji exposer harumwa maesha madziro ya liberté. Parce que sisi karina utsaha ukaya, weye nde yakamwinye ardhwi. Weye hakandza mbohe ardhwi, pvahe hamtsindzi, izo kazidjambwa, mndru kadjanikiwa ye ruhusa iyo, hau hamreme, hau djau. Ye mahakama ngayo pvanu pour ça. Ngapvo ye civil, ngapvo ye pénal. Yehikaya mndru katsina makartasi, kapvatsi ulo na makartasi, no mndru ngena ze nyishahidi zahe, ngena ze ndrongoo zahe zontsi pia, yadjo justifier ya uka mimi nde mwenye ardhwi. Ngapvo les juridictions civiles, unu mahakama, mndru djo wasaisisse, hashtaki hena wandru ikao mndru wataabisho mndru, wandru wala uparwa, décision yo hurengwa, eka wandru wala ndo ladhimu wanikiwa, ngwadjo nikiwa, eka ndawe washtaki, ngodjo nikiwa. Eka imkinishiha, pvaroha décision de justice. Huiparisa, bo wamba ngawena haki, e mahakama wadja wahunike haki. Wakati iyo, mndru kafanya nvuu toujours, eka imkinishiha udja toujours ngotaabishiwa, wakati iyo ye mahakama, si uhuihimilia, rihudundza magendarme, hau majeshi, hau mapolisi, imkinishihe, eka ngiladhimu ye mndru ulo harumwa ye ardhwi yaho yapuliwa nyumba, hapuliwa, hau djau, sha si karihurantsi, mwafanya justice privée. Apvo tsikawandza nitire attention harumwa ze ndrongoo izo, ya uka kapvadjaheya uso wa mdji, kapvadjaheya ardhwi za mdji, kapvadjaheya ukaya zinu ardhwi za mzungu, apvenge uka ngaridjo udjuwa urenga. Pvaheya terrain domanial na terrain privé. Izo pia zo justifielwa. Eka mndru ngutsaho ardhwi ya domanial na izo ntsi pia, ngapvo ze procédure ntsina ukantsi nisome wandru, e namna ya huziréclamer. Eka mndru waono ka inu mdji fulani, waono ka inu ardhwi ikao domanial, no wadjo itsaha, ngami sûr ka eka wadungu ze ndzia za ladhimu, e sirikali ngwadjo uwanika, eka ilazimu. Apvenge, uhusu le suala ilo tsena, tsikawandza nitire attention harumwa wanu ikao ndo walona ye zombo, yaani nda inu, hali wa shikomori wandru wakohamba ukaya nde madomo. Ne inu kwamba misonko, nda zinu engins zinu za ufanya ze terrassement na hutsimba. Niwadjulize ya ukaya, ehikaya mndru harengwa yende mbapvi hanu, yende yafanye hazi harumwa ardhwi. Hende baada ya yafanya tabuhithi ho mwandoni yafikiri ukaya pvala kapvatsi mushkila. Yapvira henda. Sha eka hende hahundru mndru, hamba uka ashe, mbapvi hanu yapvo pvahangu. Yatsi insiste, naziye hazi, yatsione ye 200 000, hawe 300 000 yadjolipvwa yo par heure de travail. Sha yaziye, sibabu ya ukaya, yapvo ngudji exposé harumwa ndrongoo ndziro. E parquet de Moroni, tsimwambiani ukaya, ngasi ma ferme harumwa ze ndrongoo zaheze ardhwi zinu. E wandru hama nda wao ikao ngwaona engin, waono mushkila hama nduwo, no wa ngwandzo wa continuer ufanya hazi, yapvo ngwatsangao harumwa ila mivurano, harumwa ila miwano, iliona emidji ne midji, hau nde maraya na maraya. Yapvo, ngamwambioni ya nyinyi wenyi ze engin, ya ukaya karina umbani nafasi, ngamdjo poursuivewa. Hwenda, hwenda, ye engin yahanyu mwazihula heze milioni 100 zirengwa. Apvenge apvo ngamumfahamishoni. Haizo, izo ndeze nukutwa ndraru nakaumpariani pvanu, ndjeni mwendezeni mbapvi harumwa hawa ikao ndo iremao harumwa imasiwa, nionese e politiki ilo ne parquet, nihashirishe wandru ze ndrongoo ikao ndo zakaya. Ngamwendo harumwa lugha ya kimanga mbapvi. Oh, ces derniers temps, il y a sur les réseaux sociaux et un peu partout dans les places publiques, on parle de Mabedja. Et j'ai jugé mieux d'intervenir pour essayer de clarifier certaines situations, pour que les Comoriens comprennent exactement ce qui se passe. Concernant la procédure que certaines personnes ont choisi l'appellation de Mabedja, il y a lieu de clarifier certains points en ce que certaines personnes qui se servent des réseaux sociaux pour faire passer des messages tendant à faire comprendre qu'il y a des personnes qui sont poursuivies pour des faits de terrorisme dans cette procédure dite des Mabedja. Je signale qu'aucune procédure n'est engagée dans les juridictions de Moroni pour des faits de terrorisme. Par contre, il y a des personnes qui sont poursuivies pour des faits de participation à un groupe criminel organisé, des faits d'association des malfaiteurs et des faits de troubles à l'ordre public. Pour vous résumer succinctement la situation, certains jeunes de la diaspora ont affiché de partout une volonté de venir aux Comores pour faire une marche pacifique contre la vie chère. Mais il se trouve que, suivant les éléments en notre possession, l'objectif affiché par ces jeunes est une diversion. Ils ont envisagé et programmé un plan pour autre chose. Sans pour autant vous donner plus de détails, pour les faits, pour respecter le secret professionnel et le secret de l'information, je vous renvoie à suivre la publication faite sur YouTube et relayée sur les réseaux sociaux, sur Facebook, par le secrétaire général du groupe Mabedja. Dans cette publication, le SG Mabedja a été bien clair et précis sur les raisons de leur démarche. En effet, il a déclaré que les membres du groupe Mabedja sont choqués de la manière dont les élections présidentielles du 24 mars 2019 sont passées et qu'ils estiment qu'il n'y a pas eu de vote. Que par la suite, suivant ces propos, ils ont décidé d'élaborer un plan pour remédier la situation. Ils ont commencé à travailler, selon ses propos, ils ont commencé à travailler depuis plus d'une année avec des partenaires venant de partout. En présentant le plan qu'ils ont élaboré, le secrétaire général du groupe dit Mabedja a bien précisé qu'il n'allait pas tout dévoiler, car il y avait des points sensibles et des points de sécurité. Que certains de leurs partenaires se trouvaient déjà aux Comores et qu'ils n'attendaient que son arrivée aux Comores pour agir. Comment peut-on comprendre que ces gens-là sont venus aux Comores pour manifester pacifiquement contre la vie chère ? Suivant l'enquête préliminaire effectuée et les éléments en notre possession, une procédure d'information est ouverte pour des faits de participation à un groupe criminel organisé, pour des faits de participation à un groupe criminel organisé, pour des faits d'association des malfaiteurs et pour des faits de trouble à l'ordre public. L'information étant ouverte, elle est en cours et des personnes sont mises en examen et sont entre les mains de justice. En ce qui concerne les dossiers de la Cour de sûreté de l'État et les dossiers criminels, il y a lieu de signaler que nous avions envisagé de juger ces dossiers avant mi-septembre. Mais pour des raisons indépendantes de notre volonté, nous étions contraints de rallonger légèrement les dates prévues, qui ont été prévues précédemment. En définitive, ces dossiers pendants devant ces juridictions seront jugés incessamment. Pour être un peu plus précis, je vous communiquerai officiellement le calendrier des audiences de la Cour de sûreté de l'État et des audiences des chambres criminelles relevant du droit commun. Je communiquerai le calendrier avant la fin de ce mois de septembre. En ce qui concerne maintenant les litiges de terrain, je signale que le parquet de Moroni est ferme et restera ferme en matière de conflits fonciers. Je signale que en droit, il y a ce qu'on appelle le domaine public et le domaine privé. On n'a jamais parlé d'un domaine appartenant à une localité. Donc, j'attire l'attention que quand il y a une localité qui réclame la propriété d'une partie du domaine relevant de la propriété de l'État, qu'il entame les procédures nécessaires pour devenir propriétaire. Je demanderai encore à tout un chacun que toute personne qui prétend être propriétaire d'un terrain et qu'il a constaté, et qu'il lui arrive de constater qu'il y a une autre personne qui prétend avoir un droit sur le terrain dont il se sent propriétaire, qu'au lieu de faire une justice privée, qu'au lieu d'engager des démarches privées pour chasser la personne dans le terrain dont il prétend la qualité de propriétaire, qu'il saisisse les juridictions de Moroni pour essayer de trancher. Une fois les juridictions saisies, une décision sera rendue, certainement. Et s'il est prouvé que le terrain vous appartient, vous allez être déclaré propriétaire. Et si il est prouvé que le terrain ne vous appartient pas, mais vous voulez vous approprier par la force, mais le terrain appartient à l'autre personne que vous avez assignée, le tribunal va déclarer l'autre personne propriétaire du terrain. Je vous assure qu'une fois qu'on aura une décision de justice et que il y a toujours des personnes qui essaient de perturber la jouissance des droits de la personne déclarée propriétaire, le parquet de Moroni va accompagner la personne qui y est déclarée propriétaire pour l'exécution de la décision rendue. Donc, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, arrêtez de vous faire justice. On est là pour vous protéger, on est là pour protéger la propriété de chacun, dans le respect des droits, des règles de droit. Je voulais encore attirer l'attention des propriétaires des engins destinés au terrassement des terrains, que ces propriétaires des engins-là ne peuvent pas exposer qu'ils ne sont pour rien dans les conflits de terrain. Je voulais lancer un message à ces propriétaires d'engins que si vous êtes saisi par une personne qui prétend la qualité d'un propriétaire de terrain pour aller faire un terrassement et que vous vous présentez sur les lieux, et une fois sur les lieux, vous avez constaté qu'il y a une autre personne qui réclame que c'est sa propriété, que vous travaillez dans une propriété qui lui appartient, une personne autre que celui qui vous a demandé de venir faire le terrassement, je vous demanderai d'arrêter immédiatement le travail. Si vous continuez, sachant que il y a une personne qui s'est présentée pour dire que vous travaillez dans son domaine, là, vous vous exposez à des sanctions pénales, à des poursuites qui iront jusqu'à la confiscation de votre engin qui vous a coûté des centaines et des centaines de millions. Merci pour votre attention. C'était juste le message que je voulais passer. Merci bien. Hasani Mze wo muhudja kapvatsi suala. Apvo rimbeshani marahaba, ngaridjo mparani haraka harumwa conférence de presse. Mdzadze Baraka mwono hama ngena masuala mendji ya mdjiliya. Aku, rika, rika,